Burung pecuk raja, Podiceps tristatus, adalah salah satu burung air tercantik yang terkenal dengan tarian kawinnya yang anggun dan unik. Selama musim kawin, sepasang burung ini akan saling menari di atas permukaan air, saling menghadapkan tubuh sambil mengangguk-angguk dan menawarkan tanaman air sebagai bentuk kasih sayang. Mereka adalah penyelam hebat, mampu berenang jauh di bawah air untuk menangkap ikan kecil dan serangga air. Burung ini juga memiliki kebiasaan menarik, yaitu membawa anak-anaknya di atas punggung saat berenang, memberikan perlindungan sekaligus kehangatan. Pecuk raja bisa ditemukan di danau atau rawa dengan air tenang di berbagai belahan dunia, termasuk Asia, Eropa, dan Afrika.